Si Pay Doming, asin ang sayang aki na si Bornok, pauli na dasin da mga pangga, mabalyo da asin dang salog. Si Bornok da mga pangga at ang makuliton, tirig-tirig na da duman. Gusto da ni Bornok mga pangga na lumukso na duman sa salog, tamalangoy na. Hararo mo nito. Delikado. Kaya ang sabi ni Pay Doming, Bornok, dong ka kang maglukso dyan sa salog. Hata, may mga syukoy. Dyan. Pati sa syukoy nakadamay na at nagtutuninong. Kumbaga, pigtatakot ni Pay Doming ang sa iyang aki na day maglukso duman sa salog, tamay mga syukoy. Kunyan, si Bornok da mga pangga, medyo matagas man daan payo niya, talagang madunong-dunong man. Day siya kumbinsido duman sa pigsabi ni Papa niya na may syukoy da duman sa salog mga pangga. May teknik si Bornok. Naglukso, manggiraray duman si Bornok mga pangga, pero sa bulsa niya, paano daan ni mga pagkakan. Sa walang bulsa da sa lubot, may maluto. Sa toong bulsa da sa may lusbotan, may adobo. Bulsa da sa may atubangan mga tugang, igwadaan ni Michado. Kompletos ricados da. Sa may walang bulsa da nga ni mga pangga, igwapang kutsara. May kutsara. Ngunyan, si Pay Doming data medyo nakulit-kulitan na duman sa iyang aki na si Bornok, tinugutan. Di sige Bornok. Kung bagay yung kagustuhan, kuyugo ng bot. Sige, lokso na dyan. Luminokso man si Bornok mga pangga. Nahaloy da duman mga 5 minutos da bago buminutwa. Pagbutwa da ni Bornok mga pangga, umok-umok da siya nin maluto, nin adobo. So binurol sa niyang pagkakan. Berbit-bit niya na pagbutwa niya duman sa salog. Nagngalas da si Pay Doming. Guminalas. Ano ngayon, Bornok, grabe kang daradarang ko niya. Grabe kang, papatos. Kung baga nagsarong kuneta ka. Mga balutin mo ako. Sabi da ni Bornok mga pangga, iyo nga tay, tapaglukso ko tay, tamang-tama pala niya sa mga syukoy doon. Pesta pala niya doon. Natawan pa nga kung adobo. Si Pay Doming da, mga pangga, nagngalas. Paano ngayon nangyaring naglukso lang duman sa salog si Bornok? Pagbutwa niya, may daradara ng mga pagkakanta, may pesta ngayon sa mga syukoy. Ngunyan, si Pay Doming talagang pursado man, ay makikipesta man. Gusto man ni Pay Doming, lumukso duman sa salog, talagang gusto niya man matanaan ang pakipesta duman sa mga syukoy. Paglukso daan ni Pay Doming mga pangga duman sa salog, kumusta kang tumama da so angog duman sa gapo? Tuminaman. Nagkaaray-aray da, nagkabubutwa da ang kahihidali. Mahiling da ni Bornok na may mga bukol da si Pay Doming. May mga bukol. Sabi da ni Bornok, ano antay? May mga bukol ka na. Tapos na sa pistahan? Tapos na ba gano'y ang pistahan duman? Nagbuburog tiyan na bag inabutan ko, rambol na. Nagbuburuntulan na ang inabutan ko, gano'n mapapabayad sin nagka-sound system naman. Delikado pala mga pangga kung makikipista ka talaga sa mga syukoy. Kung tumama ang payo mo duman sa gapo, mga pangga, bako nang abutan mo na, bako nang pistahan ito. Baka kung may nagpaparasa ng bote duman. Salamat kay Pay Doming sa pagpadara sa Facebook kan istorya ngo niya na aldown. Thank you! Pagramdam ini po istorya sa nakat, ang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas, sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nanganghulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa na, dahil po sinasadya. Alright? Energy FM.